«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Убежище. Һыйыныу. Политическое убежище. Сәйәси һыйыныу. Политическое убежище. Сәйәси һыйыныу. Бывший активист башкирского отделения Молодой гвардии «Единой России» получил политическое убежище в Эстонии. Единая Россия сәйәси фирҡәнең Молодая гвардияның башҡорт бүлеге экс-активисы Эстонияла сәйәси һыйыныу алды. Бывший активист башкирского отделения Молодой гвардии «Единой России» получил политическое убежище в Эстонии. Единая Россия сәйәси фирҡәнең Молодая гвардияның башҡорт бүлеге экс-активисы Эстонияла сәйәси һыйыныу алды. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».